Гьуьрметлу районэгьлияр, чаз малум тирвал, накь 4 лагьай февралдиз чи райондин регьбер Нариман Шамсудинович кьиле аваз са шумуд жавабдар къуллугъчияр COVID-19 гъвалдиз акси яз вакцинация авуна. Ибурун жергейра райондин образованидин управленидин руководитель Шихбабаев Гусейн муаллимни авазвай. Чна исятда гьадавай вичин кефияр гьикӀ аватӀа лугьун тӀалабзава. Дугъриданни, и кӀвалах за зи хизанди чи хушуналди авунвай кӀвалах я. Сифте чна фейи гьефтеда анализар вахкана, тестар вахкана, и чаз 3 лагьай февралдиз результатар хтана, зазни зи гададиз прививка ийида, юлдашди ана анализрай кьадар антителаяр аваз акъатна, гьадаз прививка авун герек авачирди малум хьана. Накь чна прививка авуна, духтурри чун консультация авуна, врач-терапевтди, адакай авай ихьтинбур побочный эффектар лагьана, гьабур гьихьтинбур ава, вучда, вучда, гьикӀ тухуда, гьикӀ жува прививка ягъайдалай кьулухъ вуч авуна кӀанзаватӀа. Чна гьа духтурри лагьай меслятрал амал авуна, зур сят чун гьа больницада Красный уголокдик хьана, наблюдениедик хьана гьа духтуррин, реакция жедани, побочный эффект жедани, гьанлай хтана кӀвализ. Ахпа и состояние лагьана хьайитӀа, ма квез аквазва зи къе, алукӀна соответствующий маска, и антисептикарни янва, амма кӀвалахал атанва гила ихьтин ам яз. Са тӀимил кьван, дуьз лагьана хьайитӀа, накь температура 36,9, 37 хкаж хьанвай, тӀимил гьакӀни жезвай жедек. Ну, мекьи авуна кӀанзавач, а так маса ихьтин эффект авач, побочный, гьелелиг ам пис авач. Чухсагъул лугьуз кӀанзава мад сеферда, йифизни ана чи поликлиникада чи Мевлудов духтурди чаз прививка янавай муькуь юлдашризни зенгериз, икӀ, куьн гьикӀ ава, амма чпин гуьзчивилик хьана. ГьакӀ хьайила за ихьтин эверни гузва, гьам чӀуру шей, гила и соцсетра лугьуда исятда авайвал, ихьтин герек авачир информацияни ава, герек авай информацияни ава. За гила лугьудач и гьукуматра, гьикӀ, ну, вири дуьньяда чи прививка признаватьнава, муькуь прививкаяр хьиз гьа гриппди, ОРВИ-ди, чна идалай виликни янавайди гьабур. ГьакӀ хьайила за чиз гьадакай зиян авач. За гьакӀ хьайила чи школара кӀвалахзавай муаллимриз, работникризни эвер гузва. Конечно, им вичин хушунин кӀвалах я, им заставитьзавай кӀвалах туш. Ну, вири иналмиш хьухь, ингье им тапарар туш, чна фена на телевидениени авай тир, мад работникарни авай, чна вирида яна прививкаяр, адакай вирида себеб хьуй куь Аллагьдин хуьй, гьарда вичи вични за чиз хвена кӀанда.